Pimpinan masyarakat nyang na i gampông nyoe, terima kasih banyak ateueh undangan droeneuh kepada ulôn tuan malam nyoe. Kemudian hadirin yang berbahagia, supaya timang tapeugah haba beuh, lagée-lagée biasa, lagée-lagée thon ureuëng jih cit, neusipeutimang aneuk manyak siat, nyang meunan. Neusipeutimang aneuk miet siat, beupaih, nyan baru timang tapeugah haba. Ya. Bék teungoh tapidato jih, oh, keunoe ateueh-ateueh lui droe mata nyan teuh. Sipeutimang siat, sibeuna na panitia nyang tem tangani siat nyang meunan. Jadi, bék neubiarkan meunan, nyoe hana gét. Tapi pike lé aneuk miet, asai na acara lagée nyoe, acara mayang-mayang aneuk miet, tapi nyan hana gét. Coba urus anak-anak. Supaya acara geutanyoe hana sia-sia, ya. Jadi, kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, terima kasih kepada cubang-cubang, gurée-gurée, aduen-aduen, adik-adik lôn mandum nyang na bak jalan-jalan, nyang begitu setia dari bunoe lôn kalon, droeneuh neupreh acara nyoe. Mudah-mudahan Allah berikan pahala kepada geutanyoe banmandum bak malam nyang mulia nyoe. Tapi lagée hana leupie lagée thon nyang ka likot lôn jak jih samprat malam nyoe. Payah tagiek-giek droe, droe mangat giek ini lom, lôn giek meunoe na jadi pidato. Tapi droeneuh beumeusemangat, ha, bék sampai lôn pot droe lé ateueh podium, ya. Meunyoe droeneuh pih meunoe deungoe dakwah, nyan ka meuninggai peubalek nalé. Droeneuh nyoe beumeusemangat. Ibu bapak yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ayat nyang lôn tuan baca bunoe bak mukadimah pidato geutanyoe malam nyoe. Geutanyoe ureuëng mukmin nyoe bék salah piléh peulindong teuh. Ya, meunan. Bék salah tapiléh teumpat meulindong. Allah lah yang berhak, yang layak, yang patut sebagai peulindong geutanyoe. Kon laén. Inan mohon pertolongan. Ya Allah, droeneuh nyang kamoe seumah, bak droeneuh kamoe meulakée tulông uroe malam donya akhirat. Nyang meunan. Itu bukan hanya dalam ucapan, memang lam praktek lagée nyan. Jadi bék salah-salah, oh, nyoe donya ka laén that asoe donya lawét nyoe takalon nyoe. Berbagai persoalan terjadi, nyang hana-hana ureuëng jih kan ka na uroe nyoe. Ureuëng nyang hana-hana beurani jameun kon didobrak agama, uroe nyoe ka beurani. Keu Tuhan jeuet kheun, astagfirullahalazim. Keu Tuhan jeuet kheun. Tuhan leumoh, ipeugah, Tuhan ureuëng Islam leumoh. Meungkong tok. Ya? Ferdinand Hutahaean nan. Beurani jipeugah Tuhan Allah itu leumah, ipeugah jih. Tuhan jih teuga that. Sampai jih Tuhan ipeugah keudroe, mungkin jih teuga, mungkin dari batée peugah. Ha, coba, jadi, nyang tapeugah-peugah ureuëng jih keu nyoe nunggu kon dongeng. Ini terjadi. Meunyoe nyoe dakwah gob, meunyoe jak peugah bak geutanyoe meunan, teujeuet langsong. Tapi lewat langit, artinya lewat dunia maya. Uroe nyoe ban ka dilapor, ka ilakée meu'ah. Ha, gampang saja. Mangat that ilakée meu'ah, ya kheun keu Allah Subhanahu wa Taala, astagfirullahalazim. Hana iteupeue nek-nek jih geupeujeuet lé Allah. Nyan kalon uroe nyoe mi. Meunyoe nyang peuhina Nabi kayém. Nyang peuhina ulama kayém. Memangnya kita siapa sampai tapeuhina? Menghina orang biasa saja masalah. Nyan lôn peuingat droeneuh nyoe mi. Pertama lôn peuingat droe lôn. Tapeuhina ureuëng biasa mantong, rayeuk that problem teungoh di akhirat. Apalagi menghina ureuëng-ureuëng nyang leubeh derajat daripada geutanyoe, mereka sendiri tidak tahu apa salahnya. Nyoe meunoe. Nyoe ureuëng syiek lôn peuingat, lôn peuingat geutanyoe, kon lôn peuingat droe mantong, lôn peuingat geutanyoe. Jaga lidah baik-baik. Lidahmu harimau bagimu. Nyan meunan. Lidah jaga. Sebab geupeugah lé Nabi, lidah yang baik adalah lisan yang baik, lisanan zakira. Itu. Nyan lidah nyang gét. Maka tajaga lidah. Ureuëng syiek meutuwah ayah yang berbahagia. Allah sebagai pelindung geutanyoe, Allah akan geumé geutanyoe dari alam gelap gulita ke alam cahaya, petunjuk, iman, ilmu pengetahuan. Ila dzulumati, minadz dzulumati ilan nur. Dari nanggroe nyang gelap gulita geumé keupada alam nyang peunoh cahya. Cahya peutunjok Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe peureulée udeb lam donya bahagia, Teungku meutuah. Bahagia kategori jih meunurot agama, kon meunurot hawa nafsu geutanyoe. Bak makna ayat nyang tabaca lé tanyoe sabe, "Rabbana atina fid dunya hasanah," nyan geutafsir lé ulama, itu peutunjok. Nyang meunan ureuëng syik berbahagia. Tameudoa sabe, "Rabbana atina fid dunya hasanah," ya Allah, neubri keupada kamoe bahagia donya. Bahagia donya maksudnya beuna dalam hidayah Allah Subhanahu wa Taala. Maka bahagia donya tidak identik dengan materi, dengan benda. Bahagia donya muphom jih keuteunangan jiwa. Jiwa barô teunang apabila hati teunang. Hati barô teunang apabila hati itu bersambung dengan Allah Subhanahu wa Taala. "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Makanya, ureuëng teunang gohlom teuntée seunang. Ureuëng seunang pasti teunang. Nyang meunan. Karena pakon? Karena makna teunang bunoe, bahagia bunoe adalah peutunjok Allah Subhanahu wa Taala. Jadi kon materi, kon benda, kon péng, kon pangkat, kon donya nyang meunan muphom dalam ayat nyan, ureuëng syik nyang berbahagia. "Wa fil akhirati hasanah," ya Allah, neubri keupada kamoe di nanggroe akhirat bahagia. Kiban bahagia akhirat, "Wa qina azabannar." Meunyoe hana geupeujôh tanyoe dari apui nuraka, dak ada bahagia akhirat. Nyoe ureuëng syik nyang berbahagia. Nyoe udeb siat lam donya nyoe, droeneuh udeb, lôn udeb, gohlom beutôi udeb nyoe. Pakon gohlom beutôi? Mantong maté ikeue. Ikeue geutanyoe maté ipreh. Maka udeb nyang beutôi adalah kehidupan al-hayatul baqiyah. Itu namanya hidup. Uroe nyoe gohlom teungku. Nyoe barô udeb lam donya, al-hayatul faniyah, anco, patah, rusak, binasa. Ndak ada yang abadi kecuali zat Allah yang baqin. Baqin nyan berasal dari kata baqiyun. Ureuëng Arab kayém geukheun baqin. Nyang meunan. Cuman zat Allah nyang baqin, hana rusak, hana anco, hana patah, hana binasa, tidak takluk kepada zaman, berkembang dan sebagainya apapun, karena semuanya milik Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe meunan ureuëng syik nyang berbahagia. Nyoe mangat tapeugah talagée-lagée nyoe, karena lam lingkungan pendidikan. Karena droeneuh ureuëng beuet sabe-sabe, nyang hana peue tapeudetail that, meunan mantong ka muphom. Ureuëng syik meutuah ayah berbahagia. Bék ipeungeut tanyoe lé nyoe. Jangan ghurur, artinya terpedaya. Ladôm terpedaya ngon buet maksiet, sang nyoe ka beutôi peubuet laju. Pajan cit lom tapeuleueh layang meunyoe kon watée na angén. Nyan terpedaya. Pajan cit tameu'en meunyoe kon watée muda. Ipeugah lé ngon, peue taseumayang tanyoe keudeh tajak beuet-beuet. Bék lé awai that mantong singoh rhom jawi lom. Lantak peue nyang na aju ilée. Sabab Abu Syik lôn rumoh 85 thon umu, ulah maté, pike jih trok 86. Itu namanya ghurur, terpedaya, peugah lam kitab, ureuëng syik nyang berbahagia. Ha? Ha, ladôm teuh malam, peusapat ureuëng, peurunoe syik. Nyan pih laén lagée. I gurée, i balée, peusapat ureuëng seumeubeuet. Di gurée nyan peurunoe syik, laén-laén macam. Na murit 20 seumalam. Nyang meunoe buah acara bloe, bloe pakèt. Ha, nyang keunong raseuki, nyang hana keunong, nyang hana keunong, boh péng lom, woe rumoh peubloe padé, bloe lom. Ya, nyang kon bak tanyoe keujadian luwa nanggroe mandum. Bak tanyoe hana ureuëng dalam, nyang ureuëng seuramoe Meukah u pane lé, jih Meukah nyoe seuramoe. Meukah keudroe seuramoe meukleh. Ladôm tabang dan di deungoe, ureuëng seuramoe. Ureuëng syik nyang berbahagia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, udeb lam donya nyoe tanyoe mandum, phon lé lôn sabe lôn peuingat lam dakwah, ureuëng peugah lé lôn phon, nyang meunan mi. Jadi dakwah kon hanya untuk pendengar, tapi juga untuk penceramah itu sendiri. Udeb lam donya nyoe bék hana meuho tujuan. Tujuan nyang meuho menurut Allah, bukan menurut kita. Menurut Allah Subhanahu wa Taala, tujuan udeb adalah liya'budun, liyasjudun, liya'rifun. Itu tujuan hidup. Bék meugawa nunggu. Ladôm karab maté hana mupeue lom tujuan udeb. Ya, mi ureuëng syik nyang berbahagia. Terima kasih banyak, gurée. Ka neutem seumeubeuet. Terima kasih banyak tokoh masyarakat neupeuna beuet sabe bak dayah nyoe. Dari jameun lôn jak keunoe hantom kosong dayah. Alhamdulillah, sampai malam nyoe hana kosong. Alhamdulillah. Itangse meutuwah nyoe, Mulai dari tamong keudeh menuju Tangse, bèk itamong ajaran aneh-aneh keunoe, bèk. Hantom tadeungoe macam-macam di Tangse jameun kon, ramé ureueng tuha inoe. Geubri rahmat lom lé Allah Taala, bèk bacoe sagai sinoe. Jaga baik-baik. Ya, meunyoe neueu ka bacoe, neujak tempé. Ha, bèk tamong nyang keu-keu keunoe. Kiban geupeumakmu udeb droeneuh. Inoe Tangse meutuwah nyoe. Karena ketaatan. Oh, kamoe yakin usaha, Teungku Yusri. Adak brat usaha, meunyoe Allah hana geubri rahmat, putran usaha teuma. Nyang boh-boh drien ka tabeue ni, ni apa mamèh tu? Meunyoe droeneuh cara. Nyan meunan, bukti ngon keu Allah biôh. Kita selalu musyahadah, bermusyahadah. Bahwa mandum atra Allah, atra Allah, atra Allah. Biasakan lagèe nyan. Supaya geutanyoe beutôi-beutôi ureueng iman, Teungku. Bèk teukabô, hanjeuet. Bèk peugah lé gob, "Uma keudè bang ka lagak that. Nyang ka u likot ka meunan, gohlom nyoe barang pih ka le." Alhamdulillah, atra Allah. Meunan beubiasa. Beubiasa meunan. Aneuk miet carông-carông cut bang, alhamdulillah, atra Allah. Hai cut bang, uroe nyan lôn kalon keudè saboh, nyan lôn kalon ka padum boh ka atra droeneuh. Alhamdulillah, atra Allah. Bèk sagai duek atra nyan, teukabô bak geutanyoe. Hana lé teukabô, Fir'aun teukabô. Geulantak lé Allah teusut rumbong. Ha? Jih bahkan diklaim droe Tuhan. Maka jangan coba-coba menghina Allah Subhanahu wa Taala. Bèk hina Allah, bèk hina agama. Jangan menggunakan pangkat, jabatan dan sebagainya untuk menzalimi agama Allah Subhanahu wa Taala. Ingat, Fir'aun luar biasa kuasa. Tapi dipancung lé Allah siat sagai. Nyan Fir'aun asli, pulang Fir'aun, Fir'aun second gampang. Macam pungo tu. Ya, ureueng syik meutuwah nyang berbahagia. Lôn doa secara khusus, ya Allah, neubi masyarakat Tangse, siapa pun yang tinggal di Tangse, selamat iman dunia akhirat. Nyoe kon ka jameun lôn pidato, tapi meunoe lôn peugah leubeh baron. Kon pane Teungku Yusri mangat seunang tanyoe, bak keupeue seunang droe meunyoe susah droe. Memang begitu adanya. Nyang meunan ureueng syik nyang berbahagia. Ya. Jadi, mari geutanyoe bèk ghurur, jangan terpedaya dengan kehidupan duniawi. Pasti takeubah. Donya nyoe takeubah, pasti. Ya. Maka berbuat baiklah. Taikot Allah, tameulakèe sabe bak Allah. Keu na geupeurunoe lam surah Al-Fatihah geupeurunoe lé Allah Subhanahu wa Taala, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Droeneuh nyang kamoe seumah, ya Allah, bak Droeneuh kamoe lakèe tulông. Nyan cuba perhatikan kalimat nyan. Awai kalimat "Iyyaka na'budu", baru "wa iyyaka nasta'in". Bèk neubalek. Lam praktek ibalek lé manusia dum, "Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu." Nyan lam praktek ibaca beutôi tu. Watèe lam seumayang ibaca beutôi nyan, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Putra nyang nasta'in nyan putra. "Ihdinas siratal mustaqim." Siratal mustaqim yang bagaimana? "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Nyan sabe talakèe. Jadi tameulakèe sabe bak Allah, tapi bukon takeureuja ibadat baru tameulakèe. Meunijak u blang, neumeutani dan sebagainya. Neulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi raseuki." Woe u rumoh, Allahu Akbar, meuseujid, beurangkat. Bèk lakèe tok. Meunyoe tok meulakèe, neusitèh meunyoe kon haba lôn. Droeneuh na keureuja bak toke. Neujak aju bak beungoh gohlom keureuja, lakèe gaji ju meuhai peuduek paleuet. Poh 8 mantong toke nan jak lé, atau gaji uroe nyoe, pam ipeuduek aju. Keureuja gohlom gaji lé. Iyyaka na'budu. Sembah dulu, baru meulakèe. Nyan meunan, ureueng syik nyang berbahagia. Mangat geutulông lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe gawat nyoe. Teungoh gawat nyoe. Kaya beutakot-beutakot droeneuh, droe kuteumangkot. COVID-19 ngeri that. Nyoe lôn deungoe ka na Omicron lom, ka rab-rab na, meusti jih beuteubiet-beuteubiet bak janda galak teuh. Ukeue mungken ka na lom, lheueh nyan hana teupeue lom. Nyan luar biasa 19, COVID-19. Ibu-ibu yang tidak pernah membaca, ureueng tuha, deungoe lôn peurunoe droe, nyang carông-carông hana payah peurunoe. Apa itu COVID? COVID artinya coronavirus disease. Disease itu penyakit artinya. Watèe lôn pidato, lôn padum thôn ka u likot inoe lôn peugah bak droeneuh. Lôn hana tuwoe, droeneuh tuwoe urusan droeneuh. Asai peunyakét daripada dosa manusia, ka trok. Dak jameun ka meunan. Ureueng jih lôn peugah lôn dalam ceuramah, rayeuk dosa, rayeuk peunyakét, canggih dosa, canggih peunyakét, nyang keuneuk kalon. Lôn tanyong bak droeneuh, na peureunah neulumpoe droeneuh bak saboh saát tanyoe akan tôb babah mandum? Na neulumpoe? Hana, dai lôn pih that. Dan nyan hana peureulèe deungoe. Meunyoe peureulèe, meusé peureulèe manusia pakai tutôp. Watèe geublaih pakai tutôp baju lé babah. Lé Allah Taala. Geulinyueng pakai tutôp, babah pakai tutôp, idông pakai tutôp. Hana payah tutôp. Meskipun teuha, ladôm, babah teuh malah abéh teuha. Ndak ada masalah. Singoh teuh geubeudôh hana keuraleueb lam babah. Hana itamong keululu lam idông, lam geulinyueng, ndak ada. Bahkan geuyue jaga lé Allah bak malaikat. Nyan ka jaga hamba lôn teungoh éh, teungoh teungeut. Begitu sayang Allah kepada geutanyoe. Masa tanyoe berbuat maksiat? Pih-pih aneuk Adam. Ya. Geubi raseuki, imuboh boh drien, boh drien gohlom abéh, boh langsat ka imuboh. Boh langsat gohlom abéh, padé ka panen. Lagèe nyan panen padé, ka lahé timon di dalam. Hana pre-pre geubi upeuen. Bèk beungèh-beungèh lah. Nyang keu ureueng-ureueng nyang maksiat, upeuen bèk takheun. Keudroe peue beungèh ni droe ureueng tan, kon upeuen berarti. Hana pre-pre. Masa talawan Allah Subhanahu wa Taala? Nyan hana adab. Kiban gohlom pemberian Allah. Allah Maha Kuasa teungku. Allah bisa berbuat apa saja. Fa'alu lima yurid. Nyoe kalon ka 2021 mantong COVID. Tadi nyan COVID-19, 21 mantong hanjeuet lé COVID-19 payah kheun, payah kheun COVID-21. Apabila COVID terus-menerus hana piôh-piôh, maka namanya menjadi COVID forever. Sabe-sabe laju COVID. Sabab tadinya namanya COVID-19, 19 nyan 19 ada jih. Coronavirus disease 19, artinya 2019 istimewa phon peunyakét nyoe. Lam bahasa Inggris, nine sikureueng. Tulisannya nine, bacanya nine. Bahasa munafék lagèe nyan jih, meunoe tuléh meusti baca. Ya, hana lagèe hana abu jih, ha? Nah, bacanya nine, misal baca nine, ikhém gurèe, ya kan? Bacanya nine. 10, 10, bahasa Inggris, 10. Meunyoe tagabong 10 dan 19, hanjeuet baca nine, 10. Payah baca 19, itu aturan kaedah jih meunan. Semua bahasa itu punya kaedah, ya. Ureueng Aceh kon 19 geubalek ureueng Aceh. Naithon. Ha. Pane ithon? Lagèe nyan vaksin lam blang udeb lôn. Ha. Keudeh muphom. Cara ngon ureueng Aceh. Nyoe balek bahasa na dua ureueng Aceh. Kok cara ngon ureueng nyoe. Dari sinoe trok luwa nanggroe cara ngon ureueng nyoe. Beuneupatéh, nye nanggroe rot di sinoe na ureueng Tangsi. Ureueng Tangsi di Sydney, di Australia. Bunoe lôn deungoe na sumbangan dari Australia. Berarti ada orang Tangsi sana. Ilôn pernah meurumpok ngon ureueng droeneuh di Eropa, orang Tangsi. Lôn pernah meurumpok ngon ureueng Tangsi droeneuh di Sydney, di Australia. Eunteuk tapeugah nyan biôh, meunyoe tanggap peureulèe. Tapi lôn keuneuk peugah masalah Tangsi kon Australia. Ureueng chik meutuwah ayah yang berbahagia, ya. Pakon na tanyoe na? Karena salah manusia. Mungkin lôn na salah cit, kon droen mantong. Semua manusia ada salah. Sebab Allah tidak pernah menzalimi hamba-Nya. Nyoe ata talakèe teungku. Ata talakèe nyoe. Pakon jameun geugulong geulungkop bumoe Sodom. Masa nyan Nabi Lut geudakwah hadirin berbahagia dipulok lé kaum Sodom. Dipulok, dimeukawen agam tadi agam. Mereka melakukan perbuatan fahisyah, padahai geutham lé Allah Subhanahu wa Taala. Geudakwah lé Nabi Lut, dikheun bangai keu Nabi Lut. Kan hana adab keu Nabi Lut dikheun bangai. Akhirnya Nabi Lut geumohon, geumeungadu bak Allah, geupeugah lé Allah, "Lut, kamu keluar. Pakat laju ureuëng-ureuëng nyang patéh gata lôn teubiet. Geuhamok awaknyan lé Allah Taala, geubalek teungku. Geubalek bumoe Sodom, geubalek lé Allah Subhanahu Wa Taala. Gampang geubalek. Meusti tanyong lé awak nyoe, masa jeuet geubalek bumoe? Allah nyang balek, karena donya nyoe ata Allah geuneuk balek-balek keudroe peue urusan tanyoe. Meunyoe tanyong, mudah geubalek, ya mudah lah. Teuntée saja leubeh mudah balek daripada geuciptakan nyang pertama. Ka leubeh sulet geupeugét phon daripada geubalek ata nyang kana, nyan ngon akai. Man bak Allah pane nyoe meunan. Segalanya tidak ada mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang meunan ureuëng syik berbahagia. Lôn tanyong bak droe jaweueb seurentak. Peue na peureulée bumoe tanyoe geubalek lé Allah? Hana, teuntée saja hana. Uroe nyoe dikemas dengan kemasan bagus. Nampaknya keren, lagak lah, meutu'oh haleue. Jadi perbuatan fahisyah nyoe di kemasan jih uroe nyoe LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Agam cari agam meukawen. Astagfirullahalazim. Na tom neukalon kaméng agam itang sie jimeucewek sabe-sabe agam? Leumo agam iseutôt, leumo agam nan tom deungoe neukalon di ulée gunong? Hana, carông leumo agam ulée gunong. Kon lagée leumo agam luwa nanggroe, bangai. Meubinatang iteupeue norma kehidupan. Kenapa manusia tidak? Apa ini yang dikatakan modern? Lé awak-awak nyan ipeugah, "Ini kami orang modern." Modern apaan? Putra modern. Nyoe keunyoe bék roh aneuëk-aneuëk geutanyoe sinoe ureuëng syik nyang berbahagia. Maka lôn tuan tetap berapresiasi kepada masyarakat di sinoe na keupedulian sabe keu dayah. Nyoe meuseujid nyang raya nyang neupeugah nyoe, nyoe watée phon lôn jak keunoe hana ubinoe. Nyoe ubinoe ka dan dumnoe lagak. Nyoe hana makna meunyoe dayah maté, beuneupatéh. Nyoe lôn tanggong jaweueb donya akhirat bah. Meunyoe dayah nyan maté hana ureuëng beuet, nyoe hana guna. Pane guna hana lé ureuëng seumayang singoh? Saboh saf seumayang Jumat. Keupeue? Meu-200 droe lam meuseujid. Gohlom teuntée jeulaih. Peue lam 10 droe? 200 droe beutôi lam meuseujid. Nyang hana muphom huköm 50. Teungeut 50. Nyang pane ureuëng lom. Ya kan? Aneuk miet 50. Hana jeulaih bak jak umon meunyoe 15. 35 tinggai ulang seh. Payah tamah-tamah-tamah. Tapi meunyoe dayah nyoe udeb, lôn yakin. Membangun masjid itu penting. Maka memakmurkan masjid jauh lebih penting. Ngon peue tapeumakmu? Ngon iéleumé. Pat iéleumé? Bak dayah. Di mana pun dayah, teumasok di Ulée Gunong, di Ulée Gunong. Jadi, hadirin yang berbahagia, iéleumé nyan meusti yakin tamita beuna unsur keusengajaan beuna watée. Nyang meunan. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Al-ilmu bita'allum. Bék tapreh iéleumé. Oi, peugah lawét nyoe, uroe nyoe hana payah tajak beuet lé. Bak YouTube dum iéleumé. Nyan gurée beutôi teungku. Meuseu neudeungoe ceuramah bak YouTube Abu Mudi, ya, silakan. Yahsob, silakan. Ceuramah-ceuramah bagus, silakan. Maksud lôn, bék meumada neudeungoe bak YouTube, neujak beuet. Keupeue geuyue meugurée? Supaya bék jeuet syaitan keu gurée. Sabab eunteuk meunyoe ka hana neumeugurée, nyang gurée-gurée sangkilat laén pih nyan bak droeneuh. Nah, ipeugah seumayang hana lam Quran. Nyan na si ureuëng peugah hana lam Quran. Pak cit, peue lam krueng seumayang. Hana lam Quran seumayang lima watée. Nyan ka na ureuëng peugah. Ya, ureuëng mumang ka pakai kacamata baca Quran, han deuh meuapam. Lam Quran meutuléh, "Innani anallah." Lôn nyoe Allah, geukheun lé Allah, geukheun keudroe geuh. "Fa'budni," taseumah lôn. Kiban cara seumah, "Wa aqimis shalah," tapeudong seumayang, "li zikri," untuk taingat keu lôn. Allah peugah. Peue peugah hana Tuhan lam Quran? Mungken lam Quran di rumoh jih watée cetak keudroe hana. Nyoe keunoe mi peunteng that dayah meutuwah. Seumoga dayah nyoe bék maté-maté keucuali ka kiamat donya. Beuna sabe ureuëng beuet. Beuna watée donya beuet. Bèk mita-mita alasan. Maka kesempatan nyang na, gunakan baik-baik. Geupeugah lé Nabi, limong jaga, yôh gohlom trok limong laén. اغتنم خمسا قبل خمس, jaga limong yôh gohlom trok limong laén. Pertama sekali adalah شبابك قبل هرمك, muda yôh goh tuha. Ha, gurèe droeneuh, gurèe tanyoe nyoe Teungku, watèe muda na sia-sia, uroe nyoe ka dewasa. Ka seumeubeuet. Ureueng jih beuet, inoe ka jeuet seumeubeuet. Nyoe perubahan keu meunoe jih. Ya, ureueng jih murid, uroe nyoe ka jeuet gurèe. Itu perubahan namanya faniyah nyang lôn peugah bunoe. Thôn nyang ka u likot, tanyoe bacut bang, mantong jeuet tapajoh sie manok. Lam thôn nyoe ka mubah. Agar-agar tapajoh siteungoh jeuem habéh watèe. Nyan teumé rasa mandum ureueng peugah dan ureueng deungoe. Nyan beutôi. Ha, ya kan? Ha, droeneuh 5 thôn nyang ka u likot, anak dari seorang ibu, anak dari seorang ayah, bang. Lam thôn nyoe, droeneuh ka na ureueng kheun mak. Itu perubahan. Droeneuh ka na ureueng hai ayah. Ayah, ka na aneuk artinya. Perubahan. Ha. Ureueng jih kon sehat, garap. Lôn phon-phon that lôn pidato inoe jameun. Muda that-that. Uroe nyoe walaupun hana tuha that-that, hana muda lé. Ya, meunyoe ureueng jih mantong muda that-that. Phon that lôn pidato inoe. Lôn teuingat Ulèe Gunong, Paya Guci, Blang Dot, Blang Teungoh, Blang Jeurat. Neubôk Badeuk, Blang Pandak, Pucôk, mandua boh pucôk, dak na lhèe, lhèe boh. Ya. Ha, ya. Hana sideh barô. Uroe nyoe ka tuha. Ka tuha mi. Watèe ka tuha tanyoe. Tajak tan, tapeubuet sapeue tan, tapi badai meusu teuh taduek. Nyan. Nyan nan thèe droe mandum. Nyan kon mayang apa? Sang-sang mayang kan? Ji peurasa that. Nah. Ha, supaya kita tahu diri. Nyang meunan. Maka aneuk lôn nyang muda-muda dong tuah, belajarlah. Belajar watèe muda leubeh gèt. Berarti meunyoe ka tuha hana jeuet lé belajar, Teungku Yusri hana peugah meunan. Nyang na peugah lé Nabi bataih belajar sampai maté Teungku. اطلب العلم من المهد إلى اللحد. Hana peugah 60 jeuet lé belajar. Tapi pakon jeuet muda, muda itu lebih baik. Kenapa kan? Ipeugah lé ureueng nyoe jameun. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa laksana mengukir di atas air. Lagèe nyang teutuléh ngon ie. Walaupun lagèe nyan teutap beuna u dayah. Mita ileumèe. Padum boh ileumèe peureulèe, nyang peureulèe that-that lhèe. Peue laén hana peureulèe kon, nyan status hukum. Tiga itu wajib ainiyah. Mesti ada, tidak boleh tidak. Yang pertama sekali adalah ilmu tauhid. Keupeue ileumèe tauhid? Iman nyang na bak geutanyoe supaya legal, supaya sah. Penting legalitas iman. Iman mandum na, tapi ladôm ka binasa miteupeue roi that. Kiban kon binasa. Tapeugah tanyoe nyan hanjeuet, chip nyan hareuem. Hareuem, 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 hareuem. Hareuem, hareuem keumamoh, na teupeue droeneuh. Nyang ngon peureté luwa nanggroe mandum. Nyang keujadian mandum luwa nanggroe. Ya, mabök droe, talu judi droe, gob mumang dum. Ya, ka binasa iman. Tanyoe teuthok dada bagoe. Lôn Islam nyan, bèk macam-macam. Islam ka binasa. Pakon binasa? Seumayang hana, ileumèe na, seumayang hana. Seumayang na, ileumèe hana. Ka binasa Islam. Miteupeue that. Droeneuh mandum na HP. Droeneuh mandum na iman. Nyoe bandingan. Mandum na iman. Iman droeneuh kadang hana daya, iman lôn kadang hana lé daya, tapi kita tidak tahu. Persis lagèe droeneuh na HP, lôn na HP, dalam HP na kartu, tapi tidak semua kartu ada pulsa. Cit peurintah. Ladôm cit tan pulsa ka 6 buleuen juga, asai lam kawan teutap sut HP. Ka beuh singoh meurumpok beuh, ka soe telepon tan. Nyan peue makna jih? Nyoe ureuëng meuiman nyak ka kosong tangieng teupeu. Nyan, meunan nyang peureulée lôn peugah. Maka perlu legalitas iman. Pat tameurunoe nyan? Bak dayah, bak gurée seumeubeuet. Ilmu tauhid, supaya sah iman. Tabicara ata nyan teuk, leubeh panjang lebar. Prinsip bak meutuah ayah nyang berbahagia. Iman kadang hana daya. Toh contoh, hana kong iman, rhot ibuet maksiat. Iman tidak berfungsi secara baik. Iman jeuet tamah, Teungku Yusri? Jeuet. Iman jeuet meutamah, ngon peue tamah? Daya maksud jih. Daya iman meutamah ngon ileumée. Meukureueng ngon keubodohan. Iman kuat deungon keutaatan. Iman leumoh ngon keumaksiatan. Nyang meunan. Kiban cara tatamah iman? Saboh ceurita singkat, Ibu nyang berbahagia. Bak saboh watée Nabi Ibrahim neujak-jak rot binéh laôt. Neukalon lah bangké eungkôt raya, ka dihempas lé ié u darat, ka maté, ka jeuet keu bangké. Nabi Ibrahim neudong ikeue bangké eungkôt, peue teuma geunikmati, geukalon cicém itreun ipajoh eungkôt, bangké eungkôt. Icok eungkôt lam babah, cicém ipo, laén cicém laén meunan, cicém laén pih meunan. Geukalon lé Nabi Ibrahim, berarti ka kosong aju badan eungkôt nyoe. Keumudian itreun binatang buas, sigoe-goe taluem jih ka rab habéh eungkôt. Ka. Oleh nyan teuka angén. Watée teuka angén dipupo, na asoe eungkôt nyang ipupo lé angén. Keumudian teuka ié paseung lom, dihempas lom u darat. Watée surot ié, na asoe eungkôt nyang turôh buet ié. Tinggailah tuleueng. Neukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, Tuhan nyang kaya, bagaimana nantinya Engkau akan bangkitkan kembali manusia nyang ka maté ribée thon nyang ka u likot? Sedangkan mereka cuma tinggal tulang ekor mereka. Cit tuleueng tok, tuleueng nyang na tinggai. Asoe hana lé, ya Allah. Bagaimana Engkau bangkitkan kembali?" Geutanyong lé Allah, "Apa kamu Ibrahim tidak yakin kepada-Ku? Peue gata hana tameuiman keu Lôn, Ibrahim?" "Na, ya Allah." "Tapi kenapa kamu tanya?" "Supaya meutamah iman lôn, ya Allah. Supaya meutamah yakin lôn keu Droen, hai Po meutuah." Nyang meunan mi ayah berbahagia. Beumeutamah yakin. Meunyoe meunan Ibrahim lôn jaweueb, "Geu, ya Allah, tangkap empat ekor burung, jak drop cicém peuet boh." Geumita lah cicém peuet boh lé Nabi Ibrahim. Nyoe ulama umumnya berpendapat bahwa ini cicém yang berbeda, dengan burung yang berbeda. Ha, meuseuleuek saboh, merpati saboh, nyang meunan. Rampineung saboh, kleueng saboh, pokok jih hana sama. Ka lheueh, ya Allah. Nabi Ibrahim asai geupeugah, "Pulan, geu, ya Allah." Nabi-nabi nyoe sidroe hana meunyenyet ngon Tuhan. Hana meunyenyet, hana meusabe pu. Nan carông-carông sigoe peugah kampông. Hana meu'ah. Peue na ya Allah? Nyoe cit peugah sagoe teuk. Nyoe cit baca langit tanyoe, hana meurumpok. Hana, hana. Ha. Nan sangkon haba gura lôn, ya. Nyata lôn teulaah ilôn. Ya. Meuseu geupeugah meunoe, "Ibrahim, nyoe ya Allah. Mita cicém peuet boh." Hana kheun lé, "Leuek jeuet, Tuhan." "Ya Allah, nyoe rampineung nyang keunan, peue jeuet nyoe, han jeuet neupeugah aju, mita laén." Hana meunyenyet Nabi keu lagée geutanyoe. Ha? Peuet boh, dah hana geutanyong. Dah hana geutanyong, meuseu hana peuet boh. Ha, nyan meunyoe kon, nyan cit praktek lé droe. Meunyoe tanyoe keu lheueh akai teuh. Peue ka beli ada dong, ha? Kana cicém peuet boh. Kana ya Allah. Kana ka? Koh takue. Koh takue. Ka lheueh lôn koh ya Allah. Pisieng. Aku tarék bulée mandum nunggu. Ka geupisieng. Koh, koh, asoe. Koh, koh. Ka lheueh geukoh mandum, mampeuet boh cicém. Ka lheueh ya Allah. Jampu, lawok mampeuet boh cicém. Lawok teuk. Ka meujampu-jampu asoe, leuek asoe rampineung. Ka meujampu, merpati, ka meujampu. Ka lheueh lôn jampu ya Allah. Mampeuet boh cicém ka lheueh lôn jampu. Ka lheueh ka. Tatumpok peuet boh tumpok. Ya, berarti lam setiap tumpok bunoe na asoe cicém peuet boh. Ya, meunan. Teutap lagée nyan. Ka lheueh ya Allah, peuet ateueh bukét. Ka lheueh peuet ateueh bukét. Tatumpok saboh bukét, saboh tumpok. Berarti peuet boh tumpok, peuet boh bukét. Ka lheueh ya Tuhan, turun engkau Ibrahim, geutreun lah. Dari bukét geutrôn miyueb. Ka lheueh ka, ya Allah, ka lheueh ka. Panggil mereka. Geuyue cicém. Wahai burung-burung, kemarilah, geukheun lé Nabi Ibrahim. Ipo asoe cicém. Sikrek-krek asoe cicém dipo. Deuh kalon Nabi Ibrahim. Teusungkur, teuduek, irok ié mata, meutat-tat ya keu Allah. Ya Allah, kuasa that Droeneuh, ya Allah. Ipo asoe cicém sikrek-krek, sikrek-krek. Asoe cicém rampineuk, imita asoe rampineuk. Watée meusapat asoe leuk ngon rampineuk, imeusurot-surot, awaknyan mandum carông. Tapi ureuëng maken na tagak, maken maju laju. Na nyang silap tamong rumoh gob lom dewa jula-jula. Gét binatang ngon ureuëng. Ente, nyang peubuet keunan rumoh nyan, "Oh, ma, kupike rumoh droe ku." Eh, nya. Angkong-angkong. Ka meusapat asoe cicém mandum. Watée ka meusapat asoe cicém, terbentuklah satu tubuh yang utuh. Leuk teutap leuk, rampineuk teutap rampineuk. Gohlom na bulée nyoe. Bulée bunoe dipo maséng-maséng, imita badan droe. Meusikrek bulée hana meujampu, nyoe bulée leuk ka bak rampineuk. Neusidrop rampineuk singoh saboh, neusidrop saboh leuk, neucue. Na meujampu bulée weh. Neusidrop. Teutap badan droe. Tinggai takue. Watée tinggai takue meunoe cicém meunoe ulée nyan dipo, ya mita badan droe. Nyang cukôp hayeue Nabi Ibrahim lagi-lagi tambah daya iman beliau. Watée jak takue cicém, meurumpok ngon badan cicém leuk, meurumpok ngon badan rampineuk, iseurot nunggu, "Oh, nyoe kon badan lôn." Nyang meunan kuasa Allah. Nyan ka seb keu dali bagi ureuëng nyang meuakai bahwa Allah itu ada. Nyang meunan teungku. Allah sebagai dalil adanya alam ini. Allah keu dali alam ini sebagai madlul. Nyoe keu nyoe iéleumé nyoe bak balée neuteumé teungku bak dayah. Hana bajalan. Ureuëng syiek nyang berbahagia, semakin jauh berjalan banyak dilihat. Peue-peue nyang takalon beumeutamah daya iman. Takalon lam blang nanggroe phon aneuk ié, dudoe kana ié, ban kana ié meupadon dua malam kana aneuk abi-abi, singoh kana cangguek. Soe peujeuet nyang keuchik? Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Lautan dalam bermacam ragam isinya, tak terduga manusia. Soe nyang pike teungku dalam laôt? Meuribée teungku lam laôt. Macam jeuneh. Neusitanyong siat bak ureuëng droe-droe teungku lam laôt, tangai padum na geupiléh bijéh teungku lam laôt. Hana. Manusia itu jangan takabur. Hana sapeue na tanyoe nyang jeuet geupeugah lam tauhid, sibarangkasoe ka ituri droe, ituri Allah. Watée ka ituri Allah, binasalah dia. Apa arti binasa? Hana sapeue na tanyoe nunggu. Jaroe ata Allah, gaki ata Allah, ôk ata Allah, ulée ata Allah, badan ata Allah, lahé ata Allah, batén ata Allah, nyang tanék tanyoe toh. Na, cit meugah pat. Igoe ata droe Teungku Yusri, pan bloe. Meusineuk tiloh gabuk di malam ngoh. Niat tanyong bak Bah Geuchik, Bah Geuchik. Lôn umu ka 23, igoe ka tiloh, timoh lom. Peugah Bah Geuchik, droe meunyoe trok nyan masalah ka tanyong bak lôn kon kupiôh dari Bah Geuchik. Trok bak igoe tiloh ka tanyong bak lôn. Hai timoh lé, kah umu ka rayeuk keuh. Ya. Maka watée mantong kong igoe bék kamoe batée. Peue lom tiloh mandum. Na na eu meunyoe ka ata Allah sapeue kon. Tapasai igoe palsu Teungku Yusri, nan mantong palsu. Pane jeuet tameusyara. Tamomoh pisang teuh teuôt, jih pisang-pisang teuôt. Nyoe beukon. Sang-sang keu gura ba supaya taturi droe mandum. Ha kan? Ha. Ka teuôt igoe. Ngoh-ngoh gabuk ho igoe, ho igoe. Keu lheueh aneuk pane meuho igoe yah, ya peuriksa lé dokto, droen teuéh sabe teuhah babah. Nyan batuk sang ka lam pruet. Bèk jak bak komputer meutepek inoe di dua igoe. Nyoe ho pat igoe droen. Operasi, cok pulang. Geupeugah teuk, "Nyoe yah, bèk lé pakèk gon teuh. Bunoe khauri mulod. Éh malam nyoe igoe na pakèk." Bunoe khauri mulod keu macam tapajoh tu. Tuwoe geusikat. Geukeubah ju ateueh kulkas na. Nam boh nari tikoh ateueh kulkas. Sineuk-neuk saho reuh. Na nyang lam kawöh peutuwoe reuh. Meunyoe kon ata Allah, sapeue kon. Manusia yang berbahagia, "Wa sihhataka qabla saqamik." Ingat sehat sebelum sakit. Nyang teuga-teuga malam mandum, lôn alhamdulillah mantong teuga, droeneuh teuga. Ingat yôh lam sakét. Geupeugah lé ulama sufi, meunyoe gata hana carông tanilai nilai kesehatan yang Allah berikan, maka kamu kunjungi orang sakitlah. Ci geujak ureueng sakét. Rupanya beutôi teungku, ilôn lôn praktek ka tanya. Ya, beuna. Oh, tajak bak ureueng sakét, baru teuingat droe, ya Allah, meuhai that sehat rupanya. Ata droe hai po meutuah sehat. Meudoktor teungku meu'ah meunyoe na doktor lam kawan beuh. Oh, sakét droe susah jih. Aneuk yatim doktor tu. Am deh jih doktor ubat sakét jih. Ha, sakét cit. Watèe sehat jaga meutuah, bèk beugadang malam muphom cap that. Beuna manfaat beugadang. Bèk ha habah bak keudè kupi gob trok poh 3. Keudè kupi ada gob. Ureueng inong hitam goen, yôh lom na ureueng inong dok wen-wen babah. Tena ureueng inong sithon saja ureueng inong 16 thon lam keudè kupi. Na seutia ureueng agam. Nyoe peue kon? Kok ramé ureueng kheun nyoe. Nyan trok rumoh ingat beuh, cut niet lé lakoe. Nah, ureueng jikheun dok, lala reudôk geulanteue seutôt. Beujadeh ban cara. Teuka jadeh keubah rumoh. Keu lawét nyan tiep-tiep malam teubiet, ma peukajak kakah. Pakat pih siteungoh hom. Siteungoh pusat hom, nyoe buet. Nyang keujadian luwa nanggroe dum. Jadi ureueng syiek bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunijak rumoh sakét, barulah kita tahu bahwa nikmat sehat itu besar sekali. Meuteukala ureueng macam sakét lam rumoh sakét. Geudong lagak-lagak rumoh sakét. Yang namanya rumah sakit tidak enak. Geudong lagak, ureueng bermasalah di dalam. Ya kan? Lam kama nyoe na peue deungoe, "Aduh, aduh, aduh." 24 jeuem meunan tapi, "Aduh, aduh, aduh." Ureueng ka biasa ureueng jaga, nyan teungeut keu jih. Malam nyoe nyang deungoe, malam teungoh nyang teungeut, malam phon na teungeut, malam keudua ka biasa. Aduh, aduh, sabe-sabe. Meunyo tanyong, "Meu'ah, Pak, peue sakét droeneuh?" "Ilôn hai teubiet iék ka na buleuen." Man seulama nyoe kiban cara iék nitoh. Pakai selang, ngon selang tarék. Mahôi boh dan jerigen. Man ék aman udeb teungku. Ék nyaman diundang meukhauri lé gob, payah mé jerigen. Peugah lé mak namiet nyoe ni, abloe minyeuk sa u keudè, pat neucok jerigen, dua boh jerigen payah mé. Jerigen minyeuk saboh, jerigen drol saboh. Syukur nikmat sehat. Wa sihhataka qabla saqamik. Sehatmu sebelum sakitmu. Meunan-meunan lah. Ya, meunan mi ayah berbagai. Hana peureulèe panjang lebar tapeugah. Nyang surah meunan teumiuk aja. Ka. Kemudian wa faraghaka qabla syughlika, sempatmu sebelum sempit. Ipeugah pengumuman di masjid, pengumuman ibu-ibu, bapak-bapak yang berbahagia, malam singoh rayeuk na geujak Abu di Samalanga, na pengajian umum. Jak. Ban trok masjid, alhamdulillah ya Allah. Lôn neubi sehat malam nyoe dan karôh lôn jak. Pakon meunan? Sabab lé ureueng sehat harôh jak. Nyan neukaji. Alhamdulillah ya Allah. Ka lôn teumé seumayang tahajud dua rakaat. Pakon? Cukôp ramé ureueng teungeut tiep malam. Biet-biet teungeut dan seumayang tahajud. Ya, nyan ingat nyan. Ka lôn peugah nyan. Alhamdulillah Allah ka lôn seumayang duha ya Allah. Ramé ureueng tiep beungoh dum jaga, tapi han teupeue seumayang duha, alhamdulillah. Semuanya alhamdulillah. Nyang bèk neumeutanggong. Hai, malam nyoe na buet masjid. Malam singoh pih na. Hai uroe Jumat nyoe, tanyoe ka mulai beuet bak dayah keu ureueng inong lé Jumat. Hanjeuet kujak, ka han kujak. Mana ka eu kah, aneuk ubeuet. Insya Allah, watèe rayeuk jih kujak singoh. Rayeuk jih manyak laén. Peue na doa kai neuh. cok BLT, manyak-manyak geuba. Oi seutôt, geuba, iklik, bak tameh geuikat. Nyan mandum keujadian di luwa nanggroe. Kon bak geutanyoe. Nyoe nyang lôn peugah nyoe neucamkan, neureunong trok rumoh. Peue nyoe, peue kon. Meunyoe nyoe, robahlah. Robah. Pajan teulah, na deungoe peugah. Pajan teulah ureuëng sakét hana ibadat? Watée ureuëng sehat. Pajan teulah ureuëng sehat hana ibadat? Watée sakét. Nyoe haba mi nyang ka lôn peugah meunoe mi. Geutuléh lé malaikat, geulakée tanggong jaweueb haba uroe dudoe lé Allah. Kon mayang-mayang mi, neudeungoe sagai gura. Ya, meunan. Kan dan tujuan peugah kon tujuan peukhém droeneuh. Kon nyan. Ron khém urusan droeneuh. Ya, meunan. Singoh takée tanggong jaweueb lé Allah Taala. Nyan lôn tanggong jaweueb haba nyan donya akhirat. Pajan teulah ureuëng sakét, ureuëng teuga nyang hana ibadat. Nyang hana ibadat, bèk salah-salah beuh. Nyang hana sempat ibadat watée teuga, watée sakét. Peulom ka ivonis lé dokto. Ka ivonis. Ban tajak di bak dokto bak praktek, ipeugah bak awak inong teuh, "Bu, nyoe bapak, neujaga makanan lah, nyoe makanan jeuet sembarangan lé." Tanyoe di deungoe. Peue-peue dok jeuet pajoh? Nyoe sie manok jeuet pajoh. Sie iték han jeuet, sie leumo han jeuet, sie glôh han jeuet, sie rusa han jeuet. Keureupuk angén han jeuet. Keureupuk muléng jeuet dok. Meumat han jeuet. Maka pulo. Udeueng wat han jeuet, udeueng hana wat pih han jeuet. Beu iték masén han jeuet, beu iték tabeue han jeuet. Beukupu péng dum. Dum han jeuet. Akhé jih geukheun lé ureueng inong, cukôp le nyang han jeuet, nyang jeuet neupeugah mantong. Ai kuat ingat jai that han jeuet. Nyang jeuet pajoh suami droen ôn paku. Ôn paku keupeue péng, watée teuakoh naleueng dum meurumpok. Watée nyan baru teurasa, baru teurasa. Ya, baru teurasa. Mandum nunggu, bumtuah lôn, ureueng-ureueng peugah meunan. Watée ka meunan baru teuingat, ya Allah. Ya. Pajan meunyeusal ureueng kaya hana meuseudeukah, watée gasien. Nyan teuk leubeh bulée le tapeugah. Ka sakét. Nyan mi ayah meureubagai bahaya that. Teulah. Geudeungoe azan geumoe, sabah jeuet geujak lé. Leubeh-leubeh meunyoe geudeungoe azan suboh. Hai bang, hai ibu-ibu, azan suboh paleng peungaroh keu manusia. Beuna beutôi lôn. Ma Maghrib bak hana peungaroh, geuri hana that dideungoe ureueng Maghrib, sabab tuwö honda ubé raya tu. Ladôm ka neupot jih lagèe puem. Ha, meunan. Itu lam warong kupi Maghrib, deungoe sibuk keureuja, Maghrib watèe sibuk. Nyang jeuet ureueng le tinggai seumayang Maghrib karena sibuk. Ha. Peungaroh that suboh. Suboh nyaman, pulang daerah tanyoe. Ticém kai piôh pulang ureueng. Peulom tanyoe sakét, meunyoe brat sakét, nyan cit hana teungeut, maka jih deungoe-deungoe. Ha. Maka, suboh, neumita muazin nyang suaranya nyaring, bagus. Lagèe sinyak tanyoe bunoe, ha, meukasidah. Ha, mantong manyak that. Nyang kôb, insya Allah, mantong le that keuseumpatan tadidik nyan. Tapi neujaga-jaga mantong asai bèk imuk rukok mantong. Ha, ilôn muk rukok kon piep. Ha, ha? Asai bèk piep rukok mantong ka jeuet, ha? Sabab meunyoe ka tuha tanyoe, peulom tanyoe ureueng piep rukok, tanyoe bang tuboh, nyan meutamah hana meunarek gob, sabab su na macam. Ha, neutes meunyoe ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Soe jak? Sang-sang keu gura haba, hai jak ureueng nyang ka trok nyan, iya wop. Ureueng bang peue ka lé. Tapi bak aneuk manyak bunoe suaranya masih bagus, mantong gèt. Neuyue azan, neupeurunoe irama beuseudeh watèe suboh. Bu lagèe irama i Madinah. Bèk suboh Maghrib hanjeuet irama bingkeng. Kiban irama bingkeng geuh tadi. Meunoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meunan bingkeng. Ureueng bang dan ibu ureueng deungoe mumang. Bob-bob lagèe ureueng rom boh kayèe. Suboh beuleumbot. Allahu Akbar, Cit tanyong bak peurasaan ureuëng sakét kiban keuadaan. Nyan sang-sang cit malek maut bak pintoe geudong. Nyan watée, "Ya Allah, hanjeuet kubeudôh." Hom jak. Iteng lewat inong, hom jak. Meujak u meuseujid, peurasakan na jak. Nyang ka itimplan. Nyan meunan ureuëng syik nyang berbahagia. Ya. Kemudian, "Wa ghinaka qabla faqrik," kayamu sebelum papamu. Syedara-syedara lôn bak meutuwah nyang na geupeusinggah hareuta lé Allah. Dan tameudoa sabe-sabe tanyoe beugét that doa keu syedara teuh. Teutangieng syedara teuh ka kaya, "Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah." Takheun lé geutanyoe, "Hai, Pak Pulan, ka le that bainah, alhamdulillah. Alhamdulillah, hana urusan tanyoe jak peubeungéh droe ngon gob." Bék kadang-kadang meunoe sama-sama tanyoe keureuja ureuëng kon jak beuet sapat, jak sikula sapat, saboh leting lom. Ijih ka kaya tanyoe mantong reuranté palak teuh. Di kiban reuranté tanyoe piréng hana jeulaih. 10 piréng beugöt, reuranté. Tanyoe cit dai, rot po blah di uroe beudôh, na. Alhamdulillah lagée tanyoe lagée. Pakon alhamdulillah, hai hana tanyoe na jih. Oh, peureulée jih tameulakée sa. Talakée u dayah, talakée u meuseujid. Alhamdulillah. Hai ureuëng sampoe rumoh tanyoe, nyoe lom peurunoe gét akai leubeh u. Hai ureuëng sampoe rumoh tanyoe ka geubloe moto. Hah? Nyang beutôi, beutôi. Alhamdulillah. Pakon? Jampang-jampang malam meukarat ya peuplueng aneuëk u rumoh sakét u Sigli. Talakée siat. Meunyoe ka lagée nyan darurat, tateubiet lakée. Pak, maaf beuh, memang cit ban bloe mantong kan, tapi nyoe kuboh malée kulakée. Ni apa siat mak lôn jeuet u Sigli u rumoh sakét. Malam nyoe laju ipeugah lé dokto di Tangse, beubagah-bagah mendapat pertolongan. Kenapa talakée? Ma meunyoe mandum-mandum mita ngon di rumoh, man peue di pandai ya. Kan? Meunyoe bandum meugasien teuh, maka alhamdulillah. Meudoa sabe keu ureuëng kaya nyang dermawan, beutambah-tambah hareuta lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, pajan teulah ureuëng kaya hana meuseudeukah. Ibarat ta-eu lagée bunoe. Lagée tanyoe. Nyang meuikhlas teuh, dak meuna péng lôn. Nyang Honda kubloe saboh-saboh jih. Geupeugah malaikat. Geupeugah malaikat puih na geuturi. Sabab hana lé ka reuranté. Bila peureulée geuhôi lom yatim nyak keunoe nyak. Kam doa neuk bah, abua beukaya keulayi. Enti kaya keulayi neuk, sigoe minggu saboh kubloe bajée kah. Namanya, turi keu nyan. Lôn han doa meunyoe keudroe. Pakon? Hantom neucok. Nah. Nyan teulah ureuëng kaya nyang hana meuseudeukah. Tapi droeneuh bukti jih nyoe pat. Meusé neupeugah ureuëng ulée gunong kriet, han patéh lôn. Bina meuseujid. Nyang karinah. Ya, berarti droeneuh dermawan, murah até. Karena ata Allah ka tanyoe. "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Itanyoe hana sapeue na, keuneuk peugah bunoe. Hana sapeue na itanyoe. Mandum ata Allah. Maka jangan sombong. Nyang meunan ureuëng syik berbahagia. Ya Allah, neubi hamba-hamba droeneuh yang hatinya selalu berderma di jalan-Mu, ya Allah, beubeureukat umu, seulamat iman, donya akhirat, beumeutamah kaya. Sulaiman, hana meubagai Nabi, Nabi Sulaiman, ya Allah geukheun, jeuet kheun Sulaiman. Sulaiman, Sulaiman lôn geukheun lé Allah. Artinya Nabi Sulaiman menurut tanyoe cukup kaya, sabe teuingat keu agama Allah. Beliau tidak sombong. Nyang meunan. Utsman bin Affan, sahabat Nabi, meulintée Nabi, nyang meunan. Sahabat Nabi dan meulintée Nabi. Kaya raya. Nabi galak kepada Utsman bin Affan bukan karena kekayaan, tetapi karena kedermawanan beliau. Maka peureulée ureuëng kaya nyoe. Ha, mana soe bantu? Meunyoe sabe-sabe reuranté teuh han keumah. Tajak u rumoh, Pak. Neubi seng siôn. Pane seng, meunan muka seng lôn. Keu neubi péng lam siôn seng. Keupeue lé? Ilôn bak kama manoe, Pak, kheun. Teuh lôn duek bak toilet. Teuh ujeuen hana aman. Ka tiri. Geumat ju bak sapai. Nyoe kajak. Geujak peutamong teuk bak dapu rumoh geuh nyan. Nyoe dapu kan? Ha, ka isi u langét dah. Kiban cara tulông kah? Ikah siôn nanti teng. Ilông lhèe ôn nanti. Maka peureulèe ureueng kaya teungku, bèk gasien teuma mandum. Aneuk-aneuk miet bak dayah nyan saboh balèe 30. 33 droe nyang na kitab, 27 droe na kitab. Meunyoe gasien mandum pajan nyan diteumé beuet miet. Tapi karena na ureueng kaya, walaupun gasien yah jih tapeugah bak ureueng kaya, "Cok bang, meunyoe na mudah raseuki neukirém lah kitab, meunoe 30 boh sayang aneuk miet." Peue kitab? Matan Takrib. Tan Takrib nanggung 2 8 ribèe rupiah saboh ka lheueh teusampur. Pan, ya. Ilôn jajan malèe, teuh lôn bloe kitab keu aneuk miet, malèe keudroe lôn. Teuh lôn bloe kitab keu aneuk miet bak dayah, malèe lôn. Pakon malèe? Matan Takrib 10 boh. Sampol nunggu, sampol ju. Padum péng? 80 ribèe. Nan duka malèe. Malèe lôn, meuhai that rukok lôn mantong. Saboh seulop teuh lôn bloe Samsu. Ham teumé 80 ribèe. Maka jak meujanjan lôn pèh-pèh jaroe. Lôn pèh-pèh jaroe pakon roh bloe rukok hana bloe kitab. Sabab ramé aneuk bansa teuh. Hana sapeue na, yak beuet yakin, yah gasien. Ladôm memang na saboh-saboh, yah kaya kitab aneuk hana. Nyan yah kloprit kiban peugah. Ya, nyan na keujadian luwa nanggroe. Ureueng syik bak meutuah yang berbahagia, yang terakhir, yang kelima, ibu yang berbahagia, yang gohlom takaitkan ngon cerita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, hayataka qabla mautik, hidupmu sebelum mati. Udép yoh goe maté. Meunyoe ka maté hana saken guna, deungon óh sakét mantong hana yum teuh lé. Meubak keuluwarga teuma, mama beuh, peue ureueng inong, peue ureueng agam. Meunyoe sakét dalam jangka waktu lama, nyan na ureueng-ureueng teungku kadang-kadang han lewat kesabaran, beuna patéh. Nyoe haba neuceureuta lah. Ha? Kon mandum, meuseu na 100 droe ureueng inong, na meulimong droe nyang akan sabar, tapi umumnya tidak sabar. Inoe tiep uroe, tiep malam ka 5 thon lakoe sakét, iek ngon ék hana pri-pri toh. Neucita nyang that, saban. Asai ka lheueh teubi bu droeneuh, prek lé. Prek lé. Uroe phon, oh, cubang ka duek ék lom gobnyan uroe phon. Uroe phon. Trok sibuleuen mantong ka laén nada kalimat. Ka cipiet lam ka laén. 3 thon, 1 thon, 2 thon, 3 thon. Ndak sabar. Hai sabar. Hana seutia teungku. Baik ureueng inong maupun ureueng agam, tidak ada kesetiaan yang maksimal, ndak ada. Nyan lôn peulogika, beutamong lakée rön haba. Kon haba tiep peururon. Ban nam sithon datuk. Irah-irah. Hai ngieng lé watèe teuh. Theun hai. Keudeh ngieng. Beuh keudeh ngieng jaroe keudeh. Rön bak punggong teuh jaroe. Kon bak rueng rön. Siap ditarék, abéh rueng teuh. Siat, geutiok, preng, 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 preng. Di gobnyan sira duek ka meudoa, "Ya Allah, bèk sakét-sakét lé ék lôn. Meutamah desya inong lôn." Ah. Meutamah desya inong lôn, bèk neupeusakét, ya Allah. Watèe ka jeuet keu ék, neupeujeuet ka soe kali. Sampai doa-doa ka laén nyan. Nyang geudeungoe, hana yum lé. Hah? Peue lom ka maté? Ka meuninggai. Ka meuninggai. Sampailah waktu ajal kan datang, malaikat maut segera menjelang. Dicabut nyawa tiada terbilang, sakit terasa alang kepalang. Ka meuninggai. Ban meuninggai Teungku Yusri, bèk tapeugah gob. Tapeugah ureueng ulèe gunong, biet-biet meuninggai, biet-biet masalah lom. Ban Teungku Yusri mantong. Bèk peugah lé gob, Teungku Yusri ka meuninggai. Pat meuninggai? Di rumoh sakét. Kai peue manyét? Ipeugah poh 10 dudoe. Bunoe Teungku Yusri langsong manyét ikeu gob. Kai peue manyét? Siat treuk. Ureueng ka ijak u rumoh. Nyang bak ruang tamu, ruang tamu, nyang bak kama, pokok ka peunoh lah rumoh. Nah, meunan. Keluarga, ureuëng gampông, murit, gurée, handai, tolan, jiran, tetangga, ya, semuanya lah. Ya. Sab itamong ambulan. Ka trok manyét. Meusidroe na ureuëng kheun ka trok Teungku Yusri. Nyoe beugét, meuteumé rasa mandum. Kheun Teungku Imum, ho ka aneuk muda, ho ka keuluwarga, peutreun manyét. Na geukheun peutreun Teungku Yusri? Hana, pakon, pakon, pakon. Na tukon. Karena meunyoe Teungku Yusri, mantong jeuet geutreun keudroe. Ka manyét, manyét kiban treun. Cok manyét peuduek. Nyan watée nyan Teungku suka-suka orang hidup lah. Ulée keudeh, ulée keudeh, ulée keudeh, toh hana geupeudong. Ureuëng inong duek aju bak ulée, beutôi muka. Bang, awai that meupisah tanyoe. Ka neutinggai lôn, ho kujak lôn. Pane teuh jaweueb tanyoe lom. Ho na ijak-ijak ka? Ya aneuk, nyan keuh watée nyan aneuk droeneuh mi, aneuk droeneuh, aneuk lôn nyang beuet inoe. Nyan inan baru teurasa. Iduek na aneuk teunam nunggu. Beuet nyang beuet. Dua nyoe ka lewat ureuëng nunggu hana itong beuet lé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Geuthat jai laba iwoe. Teunang pikeran. Ureuëng-ureuëng keuluwarga mandum buet aneuk bunoe. Imak-imak aju. Tanyong droeneuh, man jeuet tamau? Jeuet, asai ék mo aju. Meunurot agama, meunurot agama ka teupeugah jeuet. Peue alasan? Bukankah Nabi juga menangis? Watée geucok pulang aneuk nyang teucinta Ibrahim masih kecil. Watée geucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala, Siti Khadijah binti Khuwailid, Khadijah Al-Kubra, istri tercinta beliau. Ibu, beliau juga menangis. Bukankah Nabi juga menangis? Watée geucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala Saidina Hamzah bin Abdul Muttalib di dalam perang Uhud, nyang brat that geumoe Nabi karena tuboh beliau dikoh-koh, dicang-cang teungku. Asoe pruet disuet, até disuet, jantong disuet, mandum isuet, dimamoh, dikunyah, digigit, kemudian dibuang kembali lé sidroe ureuëng inong, yaitu inong Abu Sufyan, Hindun binti Utbah bin Rabi'ah, dan nyang blah dada Saidina Hamzah adalah Ikrimah bin Abu Jahal. Nabi menangis. Geupeugah lé Nabi, "Air mata adalah kasih sayang." Nyang hanjeuet meupet-pet. Trom pintoe, tumbok droe, ya, priek jilbab. Ya, meupet-pet nyan nyang hanjeuet. Ya, air mata tanda kasih sayang geupeugah lé Nabi. Maka droe-droe nyang inong umpamanya, meuseu meuninggai suami, hana neumo, hana neumo. Lôn tanyong bak droeneuh. Timbul fitnah peue han? Timbul fitnah. Sabab ureuëng gampông nyang jak u rumoh droeneuh, kan jak eu ureuëng meuninggai. Droeneuh jak eu. Itanyong lom, "Nyan toh, nyan toh inong nyan?" Meujilbab kuneng nyan. Meuseu. Hana imo. Cit nyan jak eu rumoh gob. Hai, hana imo ah. Tega ah. Soe ureuëng laén nyang leubeh meusyam lom. Hana ka teupeue sapeue kah? Hana. Pane imo kan ka seulingkuh nyan. Ka beureusakai neubi racôn hana ibi. Dosa orang lain. Jadi buet droeneuh mengundang dosa orang lain. Ureuëng-ureuëng meusyam lagée bunoe. Nyang watée geuwoe di ureuëng nyan hana geuwoe u rumoh lé, rata rumoh-rumoh. Hana imo inong, hana imo inong. Peue inong nyan? Ya, neukalon. Nyang jih droeneuh neumo neukalon. Meuseu singoh, tabarangkajan, droeneuh kreueh that até payah that neumo. Ban kalon bak adat sang 3 minggu teuk ka meuninggai cubang. Atau atau sibuleuen teuk. Ya ikot peunataran mo sigoe jubang teupông. Ban cara peujeuet neumo. Lheueh ikot peunataran han jeuet cit neumo, watée uroe nyan neumita ié babah droeneuh neuseuliek bak mata. Ipike lé gob nyoe neumo supaya bék dosa gob. Nyan meunan mi. Lôn keuneuk peugah bahwa boleh menangis karena menangis adalah, air mata itu adalah kasih sayang. Nyang leubeh gét peue Teungku Yusri? Hai nyang leubeh gét sambil ro ié mata lagée aneuëk meunan baca Yasin, ié mata ro. Idroe meunan sit neumeudoa. Nyan meunan. Oh Tuhan, neupeuamphon, neutulông ya Rabbana, neupeuamphon suami lôn dari segala salah dan dosa. Dosa uroe, dosa malam, oh Tuhan, geusengaja atau hana, neupeuamphon sigra, oh Tuhan nyang Maha Kaya, neupeuamphon segala dosa, oh Tuhan nyang Maha Kaya, neupeuamphon lakoe lôn dari segala dosa. Hai, nyan syair lôn dan kon meunan cara lakée amphon. Bék teuk teungoh na manyét, meunoe geupeugah Teungku Yusri. Oh, tuak pi plueng ureuëng dum. Keu meunan, kan? Ureuëng syiek bak meutuwah, ayah yang berbahagia. Ka maté dia. Kheun Teungku Imum kaseb, nyang mo kaseb, nyang beuet kaseb. Geurak manyét, tapeumanoe. Na kheun geurak Teungku Yusri peumanoe? Hana, kareuna meunyoe Teungku Yusri mantong jeuet geumanoe keudroe. Ka lheueh geuseumanoe geupeulop lam kafan. Geupeusôk bajée. Watée nyan keuh Teungku meutuwah tanyoe meuteumé sôk bajée nyang geucok lé Teungku Imum. Na teuingat na? Meusé barôsakeue, tiep bloe ija bajée, banyak di neuseugli meusé kan? Atau burnun bak mulia teng. Uroe nyoe, awak gampông tuha peue bloe nyan. Neubi ija bajée 40 mètè, warna peue? Warna putéh. Man 6 mètè putéh, man 6 mètè. Keu soe? Keu Po Pulan. Biasa droe geutrön, hanjeuet geutrön lé uroe nyoe. Pakon? Nyoe reuncana geucok bajée lé Teungku Imum teuh. Oh, ka meuninggai. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Geucok bajée lé Teungku Imum hana pakèk kilang. Gunténg pih tan pakèk. Kacok sikin keunoe keu Teungku Imum. Soe geuchik parang na ban. Geusie nyoe, puak geutarek. Paleng-paleng geuchik protes gabeu. Nyan Teungku sang hana garapi. Hana masalah. Keu bék meunan hai hana mangat. Ngon soe hana mangat? Ngon manyét. Meuribée ka kubalot, kupeusôk bajée, meusaboh hana dawa. Nyan teuk meunyoe bantah, meunyoe han ék sôk, barô tacok lé. Nyan meuteumé rasa mandum, meutalôn peugah, meuteumé rasa mandum, meutingat keudeh beu. Ha. Na pakèk bajée jah Teungku Yusri. Hana rapat lam kubu. Peue na meeting deh. Nyai droeneuh, mendo, mendo hana pakèk lé. Mendo hana pakèk. Ha. Nyang bajée-bajée pakèk paét hana pakèk. Warna putéh tu. Nyan watée nyan meuteumé éh lam rumoh atai kueh lé aneuk miet muda. Asai-asai nyang kuruek. Bèk deungoe peue mai gampông cit meukara-kara kuruek. Pengumuman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang rahmatullah hamba Allah, Po Pulan bin Teungku Pulan Meunongoh, peue-peue saboh. Awak nyoe gulée éh deungon meu'en cit. Aku uruak. Po Pulan ka meuninggai, ma awai that mantong meukiléh, peue-peue. Han teuh sapeue, ngapi taloe. Jeuet awai kuruek, teungoh kutanyong bayeue. Jak ju kuruek. Teungoh kuruek, habéh di baterai HP. Meuseupôt teuk. Aku peugah bak kah, seupôt na geudeungoe. Nyang ka habéh baterai, pane deuh lom. Ka raba aju. Ha, lagèe ureueng ka hantom geu ureueng meuneun ikueh neuh beureukon, ikueh itôb cak lam krueng, lam ié. Kueh aju. Poh 6 ka lheueh uruek. Dan dang mé manyét éh awak nyang dalam, dua dalam. Poh 7 trok keuchik, bak geulah uruek ka lheueh. Soe kueh uruek? Pak, kamoe bak keuchik dua. Bulat uruek. Nyang kon bulat uruek. Lagèe mon. Hana geuteupeue sapeue deuk. Beungèh keuluwarga. Pak keuchik, kamoe kueh meunoe beungoh, oh, bunoe suboh. Lam seupôt, pakai HP, terus habéh baterai. Meubulat keujadian, hanjeuet meunoe, uruk, angkon-angkon. Pak Geuchik, droeneuh bèk emosi. Nyoe walaupun bulat, ukuran paih. Diameternya itu cukup. Nyoe meunyoe tangieng, na teuduek, simeter 90. Sedangkan gobnyan simeter 70. 10 saho leubeh, hana mampu droeneuh. Keu bèk nyoe, ka hana masalah Pak Geuchik, kamoe ukur laén nyoe, tapi dua kali berlipat bayeue. Boh ka jeuet nyan, kah, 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 kah. Ah, teunang droeneuh, bak tadeuh lom, keupeue meucéh that. Mutmain. Geucok manyét geupeumanoe lé peumanoe beusôk bak jalan bak geuseumayang. Nyang cukup naif ingin kita sampaikan adalah, nyoe keu uroe nyoe Teungku meutuwah seumayang lé gob, droe tan tom taseumayang. Nyoe keuh nyoe lôn keuneuk peuingat bak geutanyoe mandum. Bèk sampai sigoe sagai seumayang, watèe seumayang lé gob droe tan hana taseumayang. Uroe nyan na sigoe, sabab na kaôi karab maté teuh geumeukaôi lima teuh. Ya Allah, beupuléh aneuk lôn seumayang sunat dua rakaat di Masjid Baiturrahman Banda Aceh. Tok dua rakaat, dah hana lé. Nyan mandum keujadian daerah gob. Ureueng chik bak meutuwah ayah meureubagai. Bèk meunan, udép untuk maté. Mandum geutanyoe akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka geupeusôk kafan, bajèe putéh, nyan meunyan meunyeusal. Meuteumé sôk mandum beuh. Nyan, baru datang masanya, insaflah diri. Selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi. Berbaktilah hidup sepanjang zaman. Dan soe nyang saweue lé. Uroe nyoe Teungku meutuwah na aneuk-aneuk nyang ma jih ka meuninggai, yah jih ka meuninggai, bak kubu ka itoh ék asèe, ata nyang kalon. Tapeugah lom jih, "Hai, bak kubu yah kah, kubu mak kah, lôn kalon ka iéh leumo, ka itoh ék leumo, ka itoh ék asèe." Putai thot, main na itoh lah bah, hana mampu droeneuh. Mudah-mudahan bèk aneuk droeneuh meunan dan bèk aneuk lôn meunan. Hana soe lé nyang saweue mi meutuwah. Hana lé sidroe, meunyo lam uteuen ka keu lam uteuen sidroe. Sidroe Khadijah, peurumoh Nabi, teuingat keu kubu nunggu meutat-tat rot ie mata ie. Padahal siapa Khadijah? Khadijah adalah ureueng nyang geukirém saleuem lé Allah Subhanahu wa Taala. Jarang-jarang manusia biasa ada kiriman salam dari Allah. Hana. Khadijah geukirém saleuem lé Allah Taala. Ie that keupada kuburan. Dek na harta nyang geuhabéh untuk perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dek na harta. Dek na kaya Khadijah. 2/3 dari jumlah total tanah yang ada di kota Makkah itu adalah milik Siti Khadijah Al-Kubra. Habéh mandum keu peujuangan, tapi cukup ie teuingat keu alam barzakh. Sampai-sampai surban Nabi geulakée, "Ya Rasulullah, neubi surban droeneuh." Geuyue lakée bak aneuk bak Fatimah, "Keupeue surban neubi?" Geuyue balot droe teuh bak Allah Taala keu kafan. Padahal beliau adalah sudah jaminan masuk syurga. Hadirin berbahagia, watée Khadijah geuteubiet u luwa rumoh, geujak seutôt Nabi, geujak intat makanan di Gua Hira. Allah geupeuleumah bak Jibril. "Jibril, na lôn Tuhan, sikeutangeng siat u donya. Siapa perempuan yang sedang berjalan itu?" Allah nyan kon geuteumanyong untuk geuteupeue informasi sabab hana geuturi. Nyan, bèk salah-salah muphom peurtanyaan Allah. Sitakalon siat, ya Khadijah, soe nyang teungoh jak, ya Jibril, soe nyang teungoh jak nyan? Khadijah, ya Allah. Ha, treun siat gata u donya. Ho lôn jak, ya Allah, tameurumpok ngon Muhammad, geunaséh lôn. Peue lôn jak peugah, ya Allah? Tapeugah saleuem lôn, saleuem lôn keu Khadijah. Bak Muhammad tapeugah. Nantinya pasti Muhammad sampaikan ke istrinya. Tapeugah saleuem lôn keu Khadijah. Tapeugah informasi dari lôn telah disiapkan syurga buat Khadijah. Jibril teungku geutreun geupeubuet peurintah Allah. Dan tentunya Jibril juga geuseumike teungku. Khadijah saleuem dari Allah. Jareueng-jareueng manusia Nyang kon nabi, nyang kon rasul, dapat kiriman salam dari Allah. Luar biasa, mi ayah berbahagia. Tapi ya kepada kuburan. Utsman bin Affan, ureueng kaya raya. Kaya raya, dermawan, asai uroe Jumat peumeurdeka budak dua droe, dua droe, dua droe, dua droe, tiep goe Jumat. Peumeurdeka dua droe, dua droe, kon nit habéh péng, jai that. Tiep goe Jumat, geumeuseudeukah hana yö keu gasien, Utsman bin Affan. Geubloe mon saboh keu masyarakat, mon geubloe, eh? Watée masyarakat ka grah lam nanggroe hana ié, na mon saboh, saboh, saboh. Satu-satunya sumur milik Yahudi, Muhammad Yusuf. Yahudi, nan jih Muhammad Yusuf. Hana ié, keu lagée bak tanyoe Tangse mudah ié. Ureueng ka grah tu. Ureueng-ureueng kaya ya bloe bak jih ié. Ureueng gasien hana ié geubloe. Geujak Utsman bin Affan geulakée bloe mon Yahudi nyan, "Hai Yahudi hai, hai Yusuf, pakon han kabri ié mon keu ureueng gampông, ureueng gasien ka abéh grah tu?" Iseuôt Yusuf nyan, "Hai, mon lôn untuk peubloe, kon untuk bagi-bagi. Kon sayang masyarakat, kon masyarakat lôn nyan, ndak ada urusan saya itu." Palak-palak Utsman, tapi mon gob peue takeuneuk peugah. Singoh geujak meurumpok ngon Yahudi nyan, "Hai Yusuf, lôn bloe mon droe." "Hana lôn peubloe." "Pakon jeuet meunan droe keuh? Hah? Pakon jeuet meunan jeuet keu ureueng? Ureueng grah kabi han. Ka peubloe ié. Hai bloe gasien." Kon gasien nyan hana meudaleh keu lôn. Peue salah lôn man jih gasien? Meunyoe meunan lôn bloe mon kah. Mon lôn hana lôn peubloe Utsman. Mohon maaf. Kiban cara teuma han geupeubloe? Beukaji cit Utsman. Lôn peubloe siblah. Na tom neudeungoe lôn peubloe mon siblah? Siblah lôn mon, sikan. Mon saboh, ipeubloe siblah. Ubena paléh iduek bak Yahudi. Trok singoh. Nyan hana masalah, ada kheun paléh keu Yahudi. Bèk teuka na ureueng beungèh. Ha, kan? Ha, meusti meunyo na ureueng beungèh. Ha, jih jih lah. Ha, ka. Kiban cara teuma geupeubloe mon siblah? Meunoe Utsman, dengar baik-baik. Lôn peubloe mon keu gata siblah, artinya uroe nyoe gata pakèk mon. Singoh lôn pakèk, nyan makna siblah. Oh, bèrèh. Geubloe lah mon. Keu soe geubloe mon? Keu masyarakat, keu keudroe geuh. Geuwakaf, Teungku. Jai that ureueng awai dari gampông droeneuh na. Daerah lôn idéh pih na mi bak teungoh blang, ya. Bak teungoh blang geupeugöt mon paleng raya trok singoh mantong. Meunyoe jak dari jalan Gampông Barô teumbus u gampông lôn Urabah. Meunyoe dari Gampông Barô, Gampông Barô neutamong na mon blah wie, ubé raya mon nyan. Nyan wakaf ureueng kaya jameun di gampông lôn. Trok singoh na ié, Teungku. Cukôp jai pahala ureueng-ureueng peugöt teumpat ibadah bak teungoh blang saboh, beujeuet seumayang ureueng geukueh mon saboh, jai that-that pahala, Teungku meutuah. Nyan meunan ureueng awai. Ka, Utsman bin Affan geubloe mon siblah bak Yahudi. Ka. Singoh geupeugah teuk bak sahabat Utsman. Neujak sigoe rata jurông neujak peugah pengumuman bahwa singoh ka mulai ka bebas pakai ié mon beuh. Ha, dah bahasa tanyoe gak peugah lé waki lah jameun. Watèe-watèe ka waki peugah. Teuingat lôn jameun lôn, jameun gampông lôn na waki gak peugah-peugah gotong royong atau beugleh lôn. Singoh beungoh tanyoe gotong royong, bak ujong. Nyan maya-maya lôn teuingat. Inoe hana lé ka na mi. Geujak teuk rata jurông. Ibu-ibu, bapak-bapak, singoh beungoh tanyoe ka jeuet pakai ié mon. Ié mon Yahudi Muhammad Yusuf ka neubloe lé Utsman bin Affan geuwakaf keu geutanyoe. Ié mandum jeuet pakai, free. Singoh beungoh mulai lé teubiet ureueng. Yahudi nyang iduek geutoe mon. Kôb jai ureueng teubiet. Hai free, peue tanyong? Adak ngon baroesa watèe na breueh-breueh raseuki ka ramè sit ureueng. Ya kan? Watèe BLT, ureueng sakét puléh. Hanjeuet geujak, geuyue intat ngon becak. Ya. Deuh deungoe cit pengumuman, walaupun hana ré-ré ureueng peugah pengumuman, deuh deungoe. Meuseu apa hana deungoe, meunyoe pengumuman bantuan deuh. Mandum meunan keujadian jameun di luwa nanggroe. Meunyoe hana patéh bék haba bohong, neubuktikan singoh. Teuloe lôn, Pak Geuchik, neuyue sidroe ureuëng lam gampông droeneuh, neuyue peugah pengumuman nyang cok bantuan, neupiléh ureuëng nyang paleng parô su lam gampông. Nyang hana jeulaih su. Neusikalon sigoe, habéh bantuan tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman. Amanah Pak Geuchik singoh tanyoe poh 8 teubiet mandum meunasah na bantuan. Demikian pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, titik. Nyan sigoe meunyoe hana jeulaih, nyan siat duek lam WC luem soe-soe trok. Ureuëng klo ilée trok. Tapi meusibang Maghrib na ureuëng tanyong bak warong kupi. Iko kali seumayang, iko mantong deh. Na ibang kah? Nyang meunan keujadian daerah gob. Ureuëng syiek meutuah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, gob ka iteubiet ureuëng gampông jak cok ié duek, kôb jai. Kôb palak Yahudi nyan, ikheun lé Yahudi. Ka habéh ié mon kée, jai that ureuëng jak cok. Ha, hai kée nyan Yahudi kheun tanyoe. Ka habéh ié mon kée meunyoe dum na jak cok. Singoh kheun ka giliran Yahudi nyan mon nyan, meuhana ateueh ureuëng bloe ié. Biasa ramé ureuëng bloe ié. Nyang meunan. Singoh jih meuhana lé ureuëng bloe ié, poh 7 hana, poh 8 hana, poh 9 hana, poh 10 hana, poh 11 hana, kukui cai. Lewat teuh ureuëng inong sidroe, ureuëng na péng nyan. Nyawa neudong lé, hana jak. Meujak keudeh that. Hana bloe ié ureuëng. Keupeue? Hai manoe, Najib, Seumara, ata baroe hana kutoh ba. Baroe na roh droeneuh jak cok ié. Roh lah. Tapi droeneuh keunan péng. Peue urusan kah? Pre ata Usman, Usman mantong hana tham nyang po ié. Man kah kheun ka ibloe. Keu ngupike ureuëng kaya hana cok, amat pre peue hana cok. That gura. Abéh ié mon teungku. Abéh. Akhé jih talo Yahudi teungku. Kiban talo? Oh watée uroe pre, ramé that ureuëng kot ié. Oh watée bayeue ureuëng bloe hana soe bloe lé. Ihôi Usman, Usman, ka bloe man saboh keudeh mon lôn. Talo Yahudi, ya kan? Geubloe man saboh diwakafkan kepada masyarakat umumnya dan siapa pun boleh pakai. Nyang lôn keuneuk peugah, dum-dum nan dermawan Utsman bin Affan keu kubu yö that. Yö that. Maka jeuet teuh geujak bak kuburan umum silewat, na kuburan bak binéh jalan. Ka geumoe sidroe. Geutanyong lé sahabat, "Ya Amirul Mukminin, engkau menangis?" "Ya." Meunyoe lam neuraka tanyoe teungoh rot-rot ramé-ramé, lam syeuruga ramé-ramé, teutapi meunyoe lam kubu tanyoe sidroe teuh. Nyoe peulajaran keu geutanyoe mandum ureuëng syiek nyang berbahagia. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka geutanyoe geumé keudeh u alam barzakh, hana woe lé barangkajan teungku. Andai kata manyét jih woe putai peubuet. Meuseu geubi woe siat manyét maséng-maséng, droeneuh atawa lôn singoh geubi woe siat, apa yang dikerjakan? Dua macam. Nyang peurtama, geujak meuseudeukah. Atau nyang peurtama, geujak u dayah geujak beuet, walaupun siat meuteumé. Nyang keudua, geumeuseudeukah. Pakon meunan? Karena geukalon fadilah ileumé dan fadilah seudeukah itu luar biasa. Deuh teungku meutuah, ka geurasa lé ureuëng nyan. Tapi sudah tidak mungkin. Karena watée ureuëng-ureuëng nyoe lakée woe, mandum lakée woe singoh, "Ya Allah, neupuwoe lôn siat keudeh u donya." Watée na kalimat-kalimat nyoe jiteubiet singoh bak ureuëng, bak manyét, ureuëng ka meuninggai, maka ada kalimat yang didengar oleh siapa pun yang meninggal dunia, peue kalimat nyang geudeungoe, "Idza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Maka seungab manyét. Nyoe peulajaran keu geutanyoe ureuëng syiek nyang berbahagia. Bapak dan Ibu yang berbahagia rahmati Allah Subhanahu wa Taala. Tuhan na. Na Tuhan? Hai jaweueb lé ya. Keu meunyoe ka leumoh meungakulah. Lôn tanyong neujaweueb, mangat seumangat dakwah. Allah na? Na. Allah langét? Ka meuteun jawaban gob. Peue ka tuwoe hana beuet lé. Allah langét? Allah nyoe langét? Kon. Allah iklik? Allah laôt? Allah lam krueng? Pat Allah? Nyan tagob lawét nyoe bak YouTube, lôn tanyong bak droeneuh. Kheun jak beuet. Bèk meuklèh-meuklèh ngon gurèe, cok kleueng. Uroe nyoe Teungku teungoh viral, aba ureueng tertentu dari luar kita, mengaku memang Allah na, Allah na, tapi harus punya tempat. Kalau tidak ada tempat, tidak logis. Hai tamong lam akai. Hai, hana wajéb itamong lam akai geutanyoe, kon kapaih that akai teuh. Boh pané ék itamong lam akai, akai ubé ôk tapeutamong peukara nyang besar. Beureutoh that. Nyan keuinan geupeutheun, geutham lé Nabi, han geubi seumiké teuntang nyan. Nyan inan geutham lé Nabi, "Tafakkaru fi ni'matillah," geupeugah lé Nabi, "wala tafakkaru fi zatillah." Taseumiké lé gata teuntang nikmat Allah nyang ka geubi keu gata. Bèk tapike teuntang zat Allah Subhanahu wa Taala. Allah kon di ateueh, Allah kon di miyueb, Allah bukan di kanan, di kiri bukan, atas bawah bukan. Allah hana meubuka, Allah hana meubuka, Allah hana meujisim, Allah hana meujirim, Allah tidak mengambil tempat. Kiban cit zat Allah, wallahu a'lam bizatihi. Nyoe bak balèe meurumpok ileumèe nyoe. Jak beuet ureueng chik nyang berbahagia. Rayeuk that dosa teuma hana tajak beuet. Meu Allah gohlom taturi. Mangkon kayém tadeungoe geukheun lé ureueng tuha, lé ureueng chik teuh gampông. Aneuk maya cirit, meudroe gohlom tusoe. Hana tusoe droe, hana tusoe Tuhan. Bèk neukira, bèk neukira Teungku meutuah. Jeuet, jeuet, jeuet na, jeuet tan tajak beuet. Bèk, meunyeusal singoh. Le that watèe geuputa filem tanyoe singoh lam donya lé Allah. Ata lam donya geuputa di akhirat nyan, gawé watèe adak na lôn bi keu gata. Hansép. Ha? Siuroe simalam 24 jeuem lôn bi watèe gata. Sijeuem untuk pengajian. Kamu tidak punya waktu. Singoh talakèe tobat di akhirat. Akhirat kon teumpat tobat. Meunyoe nyoe tadeungoe tatem patéh nunggu han jeuet, hana soh balèe beuet rata gampông. Han jeuet. Mamita raseuki, man koh hana geuyue beuet sabe. Koh hana geuyue beuet mulai beungoh beuet poh 7, poh 7 meugrib piôh. Hana, dak Teungku, dai kamoe pih payah meuplueng hai tum beuet. Oh, sigoe minggu sigoe. Rata-rata gampông sigoe minggu sigoe. Nyan jeuet leubeh. Nyan leubeh ramé that ureueng protes. Cit na ureueng sa tu, pakri cit dua malam teuh nyang beuet, ka simalam teuh. Pakri cit teuh nyang dua minggu simalam. Nyoe ramé that ureueng masukan, nyoe, ya pakri simalam teuh. Sigoe Jumat sijeuem. Lam sijeuem, siteungoh jeuem, ka rugoe lé. Pakon? 15 minét teungeut. Meunan babah. Surah lewat. 15 minét teuh geumeungieng-ngieng YouTube luwa. Lé geumeungieng-ngieng meunoe-meunoe, geutanyong teuma Teungku seumeubeuet, ata-ata inoe. Nyang meunan keujadian daerah gob tu. Pajan malém? Mami hana malém, peue buet tajak, tajak Teungku Idris. Meutajak hana malém, peue hana tajak. Keumeunan pih sabe pu jih. Ma ibadat. Ma meunyoe droeneuh nyoe ka malém. Oh, droeneuh nyoe ka neuibadat. Uroe malam neuibadat, neuseumayang, neupuasa dan sebagainya. Ka pasti syeuruga? Ndak. Ureueng ibadat, yakin ibadat, hana pasti syeuruga. Ureueng maksiet? Ka pasti hana pastilah. Meu ureueng na ibadat hana pasti syeuruga, meunyoe ureueng hana ibadat ka pasti hana pasti. Iban, jeuneuen. Ureueng nyang na ibadat hana pasti syeuruga. Meunyoe ureueng hana ibadat, ya ka pasti hana pasti. Ka pasti hana pasti syeuruga. Meu ureueng yakin useuha, geumeukat na, geujak u blang na, geujak u glé na, yakin that useuha, hana teuntèe kaya. Meunyoe ureueng beumaksiet, ya ka teuntèe hana teuntèe lah. Kiban geupeugah lé ureueng tuha. Kiban ureueng tuha peugah. Meunyoe hana ta-useuha, pane atra reuti manyang, tapi meunyoe na keureuja syedara, dahan kaya taduek seunang. Meunyoe hana takeureuja syedara, pane atra reuti manyang. Tapi meunyoe yakin berusaha, harapan kaya, ureuëng yakin keureuja. Na harapan syeuruga, ureuëng nyang na ibadat. Lôn peugah cuntoh. Aneuk miet ilakée péng mantong. Mak, nyoe neuk, neubi mak péng 10 ribée, keupeue neuk? Ipeugah lé ngon mak kon, mangat that mi kocok i keudè Tangse. Ka meubuleuen-buleuen mak kudeungoe tanyan, lôn hana péng. Hawa that mak meutuah. Oh, meunyoe hawa aneuk meutuah, kapreh dang woe ayah keuh. Kapreh dang woe ayah keuh. Nyoe pakon teubiet kalimat nyoe. Kalimat kapreh dang woe ayah keuh pakon teubiet. Karena memang yah jih geuteubiet nyang mita raseuki. Ada harapan. Nyang meunan. Oh, woe ayah kadang na raseuki. Sabab nyang mita raseuki. Ya. Na harapan apa? Saboh ceurita teuk. Yah jih ka buleuen éh hana ka éh. Geuéh kan karena sakét, karena beuo. Keu lé aneuk mak na péng mak 10 ribée, keupeue aneuk, kujak bloe Kentucky sikrek, kok brat hawa ku. Kapreh dang geubeudôh éh yah keuh. Peue-peue geubeudôh éh keu nyan. Nyoe geubeudôh éh keu nyan payah tatamah péng laén keu rukok keu nyan lom. Péng-péng seumula awai nyan habéh. Peue hana turi keu nyan. Na harapan bunoe, karena lakoe geujak mita péng. Tapi ndak ada harapan, karena suaminya tidak bekerja. Na harapan syurga, karena na ibadat. Nyoe bukon? Na harapan geuduek seunang, karena suaminya bekerja. Logika geuh jih lagée nyan. Ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Ilmu kedua yang wajib ainiyah adalah ilmu fikah, tata cara ibadah. Ibadah hana gurée, meutirée-tirée. Simalam beungoh bateue seumayang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Geutiek meuteumé garu, misée meuteumé beuet lam seumayang, ék idong meuteumé cungke. Trok bak sie beuklam meuteumé cungke teungoh seumayang. Na nyang peureunah lôn kalon meunyoe kon dosa lôn ngon Allah. Bak saboh meuseujid lôn seumayang, na ureuëng teuduek tasyahud, gohlom geubaca tasyahud, meuteumé seugoe ôk. Ngon buet geudeh geuseugoe ôk. Biet-biet that iéleumé nyang beu. Jak u mon hana jeulaih. Taharah hana jeulaih. Boh pane jeulaih taharah, ilmu tentang taharah kita tidak tahu. Jak bak mon pance ju, lagée nyan tapance, lagée nyan pance di tanyoe. Ibalah lé tembok, ha, bèk kira na ibalah jih. Sab taseurang jih, pih seurang tanyoe. Nyang geujak ureuëng awai, teugeujak u mon, neukalon ureuëng awai. Hana hayeue-hayeue lagée ureuëng nyoe Thailand. Teumpat tauhid. Jingom bleuet meupageue. Deuh taeu meulhat luweue. Ija krong lah, trok bak ija krong geutuwot. Bèk meunajih. Geurhem ureuëng seupôt deungon geutuwot. Pakon ureuëng teutrok bak toilet meugeureng-geureng? Memang lam kitab lagée nyang geupeugah. Mak abéh teubiet. Nyang geujak geutuwot luweue-luweue. Bèk meutheun teutuwot. Merdeka teutuwot. Shh, lah. Teutap geurhem biôh. Kadang pam sangkot. Mana geurhem, entah ma geurhem dan beuh. Man jeuet meugeurhem. Geurhem ka jeuet, nyang bèk peugah haba. Beuna geurhem, ma abéh teubiet. Peulom tanyoe dan pastikan beuabéh teubiet. Pastikan baru tabeusuni. Peulom tanyoe kran-kran ka beureumasalah. Nyan, ya, kan? Hana patéh, ilôn mandum lôn buktikan. Neujak bak kran, kran teumpat uduk droe. Neusi perhatikan. Neusitôb beuabéh mandum. Hana mandum teuabéh neutôb, hana meutitép ié, teutap na nyang meutitép ladôm. Nyang kran ka beureumasalah. Thèe bacut. Aduh. Tanyoe meunan cit. Nyan keuh jeuet tajak u mon, teudeungoe seumayang. Nyan gantoe lé bagian dalam gantoe. Bèk lheueh tui seumayang gantoe, yoh gohlom tui seumayang gantoe. Peusuci lé, nyan geuceuritakan, geubahas dalam bab taharah. Dalam semua kitab, kitab fikah, teutap bab taharah nyan leubeh panjang diuraikan, geuguraikan lé gurèe geutanyoe. Nyang meunoe mi ayah meubahgia. Nyan tanaman. Tanoh bunoe ka gèt. Tanaman gèt karena tanahnya subur. Bibit unggul, trap tasipreuk.